Selâm aleykum, haberler programması yayında. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Bugün biz böyle vaqialar aqqında ikâye etecekmiz. İşğal etilgen Qırımda Veciye Kaşkanıñ añılıp dua ötkerildi. Kiyevde qırımtatar tili dersleri, kimler ve ne içün ögreneler? Uydurılğan Hizb ut-Tahrir Aqyar gruppasınıñ figurantı Nuri Primov Rusiyedeki Mariy El cumhuriyeti koloniyasınıñ ceza izolâtorına yollanıla. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. Bu malümatnı onıñ anası bildirgen. Onıñ sözlerine köre, eki aydan evel Nuri on künge cezalanğan. Şimdi onen bağlanmağa imkân yoq eken. Nuri Primovnıñ müddeti 2020 senesi fevral ayında bite. Noyabrniñ on sekizinde Rusiye mahkemesi oña müddetten soñra sekiz yıllıq memuriy közetüvni tayinledi. Yani Nuri aqşam saat yigirmi ekiden saba saat altıce evinde oturmaq kerek. Bundan ğayrı, mahkeme qararına köre, o, Qırımdan ya da şeerden ketmesi yasaq. Ayda eki kere o, mahkeme qaydıdan keçmeli. 2015 senesi yanvar ayında Nuri Primov evinde keçirilgen tintüvden soñ tevqif etildi. 2016 senesi Rostov mahkemesi oña beş yıllıq apis müddeti tayinledi. Primov işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Qurman rayonındaki Petrovka köyüniñ musulman mezarlığında belli olmağanlar baştaşlarnı sındırğanlar. Bu aqta bizge faal Zair Smedlâ haber etti. İşğalci akimiyet iç bir izaat bermey. Şunı hatırlatmalım ki, bıltır iyülniñ on yedisinde Bagirova qasabasınıñ musulman mezarlığında ösmürler on beş dane baştaşnı yıqqan ediler. Milliy areket veteranı Veciye Kaşkanıñ evinde onıñ elâk olğanınıñ eki yıllığına bağışlağan dua ötkerildi. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. Veciye Kaşkanı añmaq içün aqrabaları, faaller ve yaqınlarda ev apisinden azat etilgen Asan Çapuh, Bekir Degermenci ve Kâzim Ametov, Ruslan Torbaç keldi. Sevgen insan aramızdan ketkenine artıq eki yıl oldı. Ürmet ile añmağa keldik. Olğan vaqialarnı er kes hatırlay ve bu küreş devamında biz bir şey yapıp olamaymız. Tırışamız işte. İnsanlarğa aytmaq istegen yekâne şeyim şudır ki, ruhtan tüşmeñiz. Seksen yedinci senesi bu evde Sovetler Birliginiñ er yerinden kelgen qırımtatarlarnıñ körüşüvi keçirgen edi. Tamam mına bu yerde, mına bu odada körüşken edik. Veciye Kaşka milliy areket veteranı, qırımtatarlar evlerine qaytarıluvınen bağlı küreşini ohır dört senesi mayıs ayından başladı. 2017 senesi noyabr ayında Veciye acele yardımnıñ arbasında keçindi. İşğal etilgen Aqmescitte Asan Çapuh, Bekir Degermenci, Kezim Ametov ve Ruslan Trubaçnıñ tevqifinden soñ Veciye yaramay. İşğalci FSBniñ malümatına köre, olar Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan para talap etkenler. Yaqınlarda dört qırımlı ev apisinden azat etildi. Olarnıñ sesi ol. Qırım birdemligi siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün böyle aktsiyanı teşkil etti. Aktsiya çerçivesinde qanunsız tutulğanlarnı şahsen tanığanlar olar aqqında ikâye eteler. Birinci sefer Zarema Trasinova Ernes Ametov aqqında ikâye ete. Deyik, bir kün ola bir şey rica etseñ, mutlaq kelir, yardım eter. Bir kün bilgisayarıma bir şey olğanı aqlımda. Aman yetişip kelip tüzete edi. Bir yolaq çekilecek olsa, meselâ, onı da pek tez yapa edi. Asılında para da soramay edi. Bilesiñizmi, bu kerçek bir insaniyetlik. Böyle bir insan edi bu bala. Şunı hatırlatmalım ki, Ernes Ametov ve daa beş qırımlı olarnıñ evlerinde tintüv yapqan soñ tevqif etilgen edi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Kiyevdeki rus elçihanesi yanında faaller ukrain gumanitar konvoyını toplay ediler. Böyle aktsiyanı keçken yıl Rusiyeniñ qanunsız zapt etilgen ve keçken afta qaytarılğan gemilerniñ alı sebebinden teşkil ettiler. Aktsiyanıñ iştirakçileri unitaz, kâğıtlar, eski çoraplar ve iç çamaşırnı ketirdiler. Bir yıldan evel Keriç boğazında işğalciler ukrain gemicilerini qanunsız tutıp alğan ediler. Üç ay evel olar azat etildi. Olarnen bağlı cinaiy işler qapatılmadı. Bu aqta bizge adliyeci Nikolay Polozov ikâye etip berdi. Bizler cinaiy iş materiallarınen tanışuv safhasında bulunmaqtamız. Deñizciler bu maalgece qabaatlanğan olaraq qalmağa devam eteler, apis müddeti deñiştirip olarnıñ Rusiyeni terk etmege imkânı doğğan soñ, taqiqatçılar iç bir çağıruv yollamadı ve bu sebepten qıdıruvğa ilân etmege iç bir sebebi yoq. Gemiler berilgeni sebebinden bir soy taqiqat areketleri keçirilmek kerek edi. Taqiqat yañından başlandı. Al-azırda ise bu iş materiallarınen tanışmaq içün taqiqatçıdan davet bekleymiz. Keçken afta işğalciler Ukrainağa zapt etilgen gemilerni qaytardılar. Sentâbr ayında 11 siyasiy mabüsnen beraber gemiciler de Ukrainağa keri qayttı. Bıltır noyabr ayında Berdânsk, Nikopol gemisi ve Yañı Qapu buksiri Keriç boğazında zapt etildi. O vaqıt 24 gemici esirlikke alındı. Rusiye mahkemesi olarnı sıñırnı qanunsız kesip keçkeninde qabaatladı. Birleşken Milletler Teşkilâtı deñiz aqqı boyunca halqara tribunalı Rusiyeni esir etilgen ukrainalılarnı ve gemilerni qaytarmağa talap etti. Er cumaertesi künü Kiyevdeki Qırım evinde qırımtatar tili dersleri keçirile. Bir ders bir yarım saat devam ete. Nasıl keçirilgenini ve kim qırımtatarca ögrenmege istey Girey Batalov bile. Переводить на крымско-татарский язык верблюд, ой, верблюд не. Верблюд. Takaşi japondır. O, ukrain tilini bilgeninden ğayrı qırımtatarcanı ögrene. Dostlarım arasında qırımtatarlar da bar. Olarnıñ aytqanına köre, ana tili olarnıñ kimligi, bu da olarğa meraqnı doğura. Bir kün Feysbukta Qırım evinde qırımtatar tili kursları keçecekleri aqqında malümatnı taptım ve bu tilni iç olmadım temel seviyesinde ögrenmege istedim. Qırımtatar tilini ögrenmege istegenlerniñ episi içün til taşıyıcıları tarafından keçirilgen bedava kurslar Qırım evinde endi bir yıl ötkerile. Oca Zure Umerova qırımtatar tilini ögrenüv kursını azırladı. Talebeler tilniñ esaslarını oyun şekilde ögreneler. Men tilniñ er usulını qullanmağa tırışam. Meselâ, qonuşma, yazma ve oqumağa büyük emiyet berem. Biz er şeyni ameliyatta qullanamız. Doğrusı aytqanda, talebelerniñ diñlevde bazı meseleleri bar. Qonuşmağa çoq diqqatnı ayıram, olarnı laf ettirmege isteyim. Şimdi Qırım evinde qırımtatar tilini eki gruppa, başlanğıç ve orta gruppa bar. Soñkisinde talebeler tilni teatr vastasınen ögreneler. Meselâ, keçken cumaertesi künü bizde bazar edi. Biz mında sata ve ala edik. Bugün mevzumız qudalıqtır. Er keske bir rol berdik. Mında kiyev, kelin, ana-baba, qudalar bar. Talebelerniñ sözlerine köre, olar böyle şekilde qırımtatar tilini ögrenmege pek begeneler. Oña bir güzel qadınçıq qıdıramız, yani bilemiz siziñ qızıñız bar, biz onı pek begendik. Til müitinde bulunıp, tilni daima ameliyatta qullanğanda, onı ögrenmege daa qolaydır. Bunıñ içün biz mında toplanıp, qırımtatar tilinde çeşit türlü mevzularnı muzakere etkenimizde pek quvanam. Tilni ögrenüvden ğayrı, aktör ustalığınen ve başqa meraqlı şeylernen oğraşamız. Bunıñ içün men daa çoq qırımtatar böyle tedbirlerde iştirak etecegini isteyim. Girey Batalov, Andrey Hrustalev, haberler, UA Qırım. Bunen ise men sağlıqlaşam, bizni seyir etiñiz ve UA Qırım saifesine qoşulıñız yarınğace.